Hello guys, welcome back my YouTube channel. Tuni phat na hi video khat kahin sem nom kit in, ka video hin sem ding chu ipi ham iti le, tulai jin iti sei ding ham, i nam sung uva hin thil ajat chom chom asoh in, chu hi keiman deilouna le minu mipa ten i chateu umchan ho hi dih thei pon, sum le pai holna mun na che nauva hitia akisah nau ho hi video clip jong hin lang kating, keiman jong kalunggel hin seng kating, hing kating, ana veu hitin. Tunin i vet le i chateu sum ngailutna le sum deina jeh a inchen genthei khodona dinga gampam a i sol u ahin. Ahinla gampam a i sol ho hi i chate hi aching thei hi gam tauvin. Ahinla hiti hin hinkho aman nau ho hi video clip ve leu hen, i lunglhai mong u nam minu mipa ten i chate chunga hi ti hi kasei doh nom in. Chujeh in a video chu veu hitin, ateng le cheng khat cheng ni in seng kate. Hiche chu ahin, eiho, eimi jat numei ho hile akilom in, hiteitei ding ahin, apao ho jong chu hoitah in akijan ahinla, a music chu kol lah ahi a chu kahin ladoh ahin, ahinla music chom kahin hap ahin. Hiche hi i vet le, kol asan asan khat eimi numei hon abuh uva lamkhom u ahin. Aneh khom, adon khom jong hi maithei hintin. Ahinla, hitabang hi hetlouva adang ho jong hitia hi hung viral jong um ding ahin, ahinla adang ho jong chu imu thotho diu ahin. Adang ho jong chu akimu lou jong, hung viral lou jong um ding ahin, ahinla tuna amaho hi mel ase behseh jengin, hitia hi sum le pai ngailut kiti jongle, thu chom ahitan, kol ho toh hitia kipol khom u ahiu hi, kanam nungah khat, kanam chankhompi numei khat hina in keiman jong kadei pon, hitabang thil abol u hi vet dingin jachat aumin, kihilna thei tah hiding ham tia anu apa ten inchen khodona ding ham natiu hin, nachate ho hitipi a hinkho aman u hi nalunglhai mong hinam? Minu mipa Pathen kikhol in, nachate, chate kiti hi Pathen a kona gou ahin, chate puidan minu mipan ithem tapouvin. Amaho hile i vet le, nungah lhing set set, numei lhing set set ahitauvin, kum lhing set set ahitauvin. Hitipi a hi social media a kol ho toh alamkhom hi i vet le jachat um kasa behseh jeng, hiche jeh a hi kahin bol ahin. Hiche chu video khat hintin, tun video khat mama gave kit leu hen. Ikhat, itahsa hi Pathen a kon ahin, Pathen in eipeh itahsa ahin, icha inao, icha anao kihinsona dinga Pathen in kamjamon ahipon, eisempeh ahin, ahinla kol ho toh ahitah tah, ahitah a um jeng ho bang ho chu vet melset behseh jengin, hitabang chanu chapa nei kho hen, kihil nan nei utin. Ateng le, hiche kahin seidoh nomna chu ipi ham tile, inam sung uva, eiho society a hitobang asoh kit louna dinga, adang company natong sum le pai hol numei, adang ho, chingthei utin hitobanga um numei ho hi, aphapoi, hitobanga umlou ding ahi ti ahi. Kisuhjumna le vetsetna kibol ahipon tunia, amaho a kona, chihtheina inei uva, hitobang thil ho a kona, ikikangse uva. Pathen ibon uva, Pathen toh hingkhom a hinkho iman diu hi kadeisah jeh chu tunia video hi kahin sem ahi. Ve jeng tang, kol amasa a pa chu kol asan a san khat ahin, tua pa chu anem jep khat toh hitia lam khom uva, hitia kipol khom uva, neh khom uva, adon khom uva. Mihem itia hi video viral thei le, asung langa chu ichan gei sepna um da ding ham ti jong hi gel lou hai mo ahin. Ahinla, tunia hi i umchan u le i khanchan u hi Pathen lunglhai hinam, Pathen chate dingin akilom poi. Hitobang sum ngai, sum hol a iche leu, imu khamkham uvin lunglhai utin hitin um ute ti chu kasei nom ahin. Ahinla tunia video teni chu ivet le jachat um behseh jengin. Kei jong seilou ding kati ahin, ahinla kathou kakin vang ahipoi. Nathou nakin ham neiti jongle kakin ahipoi, ahinla inam numei khat hitia aumna ahi, kadeilou jeh a, next pa aphat kit teng le hitobang adang ho a kona chihtheina anei theina diuva video hi kahin sem ahin. Muthipna le vetthipna a kisem ahipon, suhjumna a kisem ahipon, ahinla tunia hi hitobang thil aum hi keiman kadeipoi, dei aumpoi. Hitobanga natong nahilou hoitah in natong un lang, namu khamkham un kitup chan hinkho mang uvin tia kaseidoh nom jeh a chu tunia hiche video hi kahin bol khoh khoh ahin, ahinla ana gelthem lou ho subscriber hon igelthem diu ahin, hiche hi video kasem lona pen hi, thilsoh hitobanga adang hon hitobang thilsoh abol kit louna diuva amaho a kona chihtheina dinga kahin bol ahin. Phading ham tia akibol ahin, ase lampangin gel pou hitin, hitobang thil ho hi avela ibol kit talou diuvin kadeiyin ahi. Ajeh chu nanam pasal khat hinan keiman kadeilouna le hitobang thilsoh hi aum kit louna ding deina ahi. Hiche hi video hi kahin sem ahin, ana ve a, kitilkhouna le setna lhalou dinga ikitepnau video hintin, ana ve a, hoitah a, eina vetlhingpeh a, hitobang kabolna a, phading ham tia ana ve a, hitobanga kihilna theitah video eisopeh diuvin kahung tauvin ahi. Tunia video kahin bol chu chan chun tin.